Nadia y tengo 6 años. ¡Mira! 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 ¡Mira lo que hice! ¡El corazón! Primero voy a hacer una bolita y la voy a aplastar. Y luego voy a hacer la punta del corazón. Los corazones me gustan porque son amor. Voy a hacer esta para mis papis. Entonces voy a hacer la X para los besos. ¡Mua! Y voy a hacer la O para los abrazos. Y las voy a poner aquí en el corazón. Mi nombre es Nadia y yo hice con Play-Doh un dulce de corazón. ¿Y tú qué vas a hacer?